Glwyf mawr. Oh my God. Oi, oi, oi! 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 Oi, oi, oi! Caradog Fraich, Fraich Fawr. Cradog! Y ci. Cradog y ci! Mae'r stori'n dechrau gyda'r boi 'ma. Caradog y cynta. Y beth? Ie, y cyntaf. O reit, ie. Ac fe briododd e hon. Y Safe. Roedd y ddau yn hapus iawn gyda'i gilydd a gaethon nhw fab, sef... Caradog o Fraich Fraich Fawr! Priododd Caradog Fraichfawr Dytegau Eifron. Lle maen nhw'n cael yr enwau 'ma? Dwi ddim 'di clywed dim byd o'r enwau 'na o blaen ar neb. Medieval dick pic oedd hwnna. Fatha chdi'n fflyrtio, Carwyn. Ti'm yn gwybod sut i fflyrtio. Yn fflyrtio efo chdi nadw? Wch, na dwi'm diolch. Ac roedd y noson bron ar ben pan ddaeth ffigwr dirgel i'r parti. Look out. Y dewin Elifares. Plîs, galwa fi'n Elvis. Elvis? Oho. Ti'n licio'r Elvis? O, ie! Really? Ti'n fan o'r Elvis, ie? Beth amdano ti? Na, dim really. Marcus! Sai'n cofio fe yn yr Mabinogi. O, mae fake tan chdi'n edrych ar y gens tro 'ma. Ar fy ngeiriau i. Torrai ffen i bent. Torrai ffen i bent. Torrai ffen i bent. Unwaith o. Mae hwn yn mynd i bod mewn pen fi trwy'r dydd. Mae pobl yn dweud dwi'n edrych fel Elvis. Lot o bobl. Fi yw dy dad di, Caradog. Mae hwn fatha medieval gwesty aduniad. A roddes i swyn arnoch chi gyd. Swyn sy'n neud i chi feddwl mai y safe yw un o anifeiliaid y fferm. Let's mynd ymlaen! A mae dy fam dal dan glo gen i. Typical village life in Wales. Yr boi yn nyts yn. It's a bad Elvis, Aaron. Ie. Wrth gwrs mai fi ydw fam! Pam ti'n... Eh? Gobeithio 'di hwn 'im yn stori gwir ia? Y bore wedyn, penderfynodd y criw fynd i chwilio am y dewin cas. Lle mae o? Mae'r pedwar yn cerdded am ddyddiau. Teimlo fatha bo' fi 'di bo' watsio hwn ers dyddia. Wedi dy ffindo di y cynaf. Mae dy fyd di ar ben nawr, Smelfus. Smelfus! Smelfus? Y Safe! Be oedd y sŵn 'na? Y darn y buwch. Y Wookie oedd 'na. Pathetic! Come on, He-Man ac Elvis. Cyfreithiol. God! O, mae hynna'n utterly ridiculous. Go on, Caradog. Beth? Beth yw e, neidr? Na chwa. O, mae gen i fi cur fy mhen ŵan, Carwyn. Swn i, swn i'n petrified. Mae nos Wener, felly... Chips i day! Chip 80. Chip i ti, ddim ar wrong. Ti! Mae dyn props 'di prynu heina ta dau ddwrnod tri diwrnod cynt. Popeth yn iawn, cariad? Y neidr 'ma. O'dd e'n rili dynn ar fy mraich wrth i roi finig ar y chips. Dewin, finnegar, ie, fi 'di clywed am hwnna. Vinegar ar y neidr. Vinegar ar y neidr. Be neud? Punsio'r neidr? Be mae'n edrych fel? O, shot. O, torri fan 'na. Pum uchel, dad. Ah! Hei, lle ni alw hwn yn Caradog Fraich Fach nawr, e? Ie? Hey, well done. Roedd fy mraich i fel hyn, ond o'n i'n hapus am byth wedyn. Hwyl! Hwyl. Hwyl. Forever. Ardderchog i blant i ddysgu am y am y Mabinogion. Beth ti'n credu bydden nhw'n Y dysgu? hanes 'na i gyd. Pwy hanes? Pwy hanes? Fel, fel ath e o Braich Mawr I Braich i Braich Bach. Bach.